Kali kachinghon abang, ne piso abang, hako akanghon alam tingri dinang, yeah. Sarbri si langdun baka. Tejai, mek prok ke, nangpo nangpai respect pu alam nangthan thema ha. Nangthan, bonta nangphan ke respect tu pu nangtoi ti. Oi, sob adim ta over alam kaningje ningje duri, atheke nang reng sodak ta pachahai lo. Aphu kave monit alongsi, achu achu alam. Oi, pibha nangningje, pibha, pibha, number sin je thate. Thang da kali jo, hala, bike pano da, arloso rong la, da, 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 paderang lo da. Damde, damde, damde. Konatsi nang jangthu do chitin kok ma, ako komatlo nangkethan nangphan. Ekdom bike ponlo pute ekdom arloso ekdom poma nangdun pak, nangdun pak titi pu. Komatlo nangkethan nangphan ha. Komatsi nangkethan kali lo, neke kethek dun ong lo, lasi damnang da, la bike ponlo da, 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 ponlo da. Chubai rim de jangthu avi pu, la da dorso bike nam ko jangthu avi pu, chubai ri, da ponlo da, damnang da. Oi, avi de avi lo ko, batai keving ko nangthan nang ma. Chok lo ko, la nangthin chepalang nur ta nang lo. Lapu chingki mesen don don jene te. Achu jokrai, nangpusi nangphan ekdom bike nang nangpidel ka. Alam atomo keding o, bonta Arjun kachongkring ne tomo. Kelang ma don de nangpu Arjun o. Ai ko, matric result mesen mat isi nang nangpilok lo. Pusi nang ko nangpilok ma ko, nang percentage nang ko 32% ma kente. Oi, ulta pulta ri, 32% pilo percentage kali be. Bonta he ko. Isi alam do, nangning chibi pam metula. Pili ma ke. Arloso atum aphan ke arta, lapen student atum aphan ke percentage, arju masi arju. Achu, to milu. Sita, corona ajoine si ke bastard ko nangke. Pi ba vai le. Oh, ini kejoi ke nangpapas sapo ko. Kanang sapo, lake nang kematha tap lo lante. Kematha tap kali ko nang ta ho ko ante nang lo chelang phe. Chelang chelang lake aphi lam ko la ne result un-un des nang ke nangning nang sodun lok lo bo. Oh, peya, nang result an ke ning nang chosodun me ong ko. Sese ji nang ke, lahai nang mo pen dam ason son nang karju re lo ko ante, lahai ke nangning nang sodun kali le. Oi, komatlo nangkethan nangphan, lahai kaningje aling si aning nang iso ke he, lam je pame tu nang reng sodak nang lete. Ano chalo ningje re ringe non ta ningje tangka kitu nang lepo yo. Acha joglu, nangphan pusi bike nang nangpidel ma ko pu mat ne laso alam ne pokor lo hojom jene dong, nangthan pame the hine. Upaya ada kejoi ta choi ta keklem ip maka. Ta ke klem tame klem tame nangthan pu dei arju doi. Mai ko ne exam pass del mati exam pass del kedam lo ko. Ekdom chesopon lep la cho cho la ningje dam lo ko. Mane phan nangpulo 30% ji pusi nephan nangpu mati ko. Mane non ke 2% ke ong ong chelo ko. Bonta etik ko, ko loga long bai nangpidel ko nephan ke. Thugura bo nang ke. No, no, no. I'm not Thugura, not Thugura, not Thugura, not Thugura. Are you understand? No, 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 no. I'm not Thugura. I'm only intelligent guy, intelligent guy. Are you understand? Upaya, English alam kethek ta. Chong lo ko lahai ke English, hai local English ke. Sita, chongthu stop lo ko de nang ke. Chi, nang ta kejoklu bang dulang ma. Upaya. Oh, ko nang ta matha the. La, kemesen amonit atum hai ke pajoklu bi. Oh, di ko. Chong lo he, lahai ke. Acha, joklu nang ko pulo non, installment paisa kitu paka. Hihihi, la ta video lo di ko di lo. Nolom ni, vo chepang ring lok le lahai the lo de jor la pokong ke installment tu de di ko. Sabas beta sabas, nang chematha me ulo. Tangte he. Oh, vai lo ke nang larak si do. Mantu si nephan installment paisa nai pachok serak po. Chonghui lo nang le ladak kevang ke. Bilang nang installment paisa nangthon-et lo pe he. Heri, nangpi ting ibu mati ko. Kala ante nang lo no. Vo si kechepang ring dun, vo pathai sina, anke la jor lapu anke ne nangphan installment paisa nangpachok lapu, chok bo. Iha, vo kechepang ring dun ha, ansi nephan nang paisa nangpi. Hong apor avelo an, ne pini bike kepon lo an avelo. Mo paisa dolo te, hadak vang oi, anke bike chepon lo. Vo, nephan nangpi chasi lo sum ni, pilo nang la kahini thom atangka, kecho pen ekdom plang vo kusi jeng chitin kok ma ha. Konatsi kahini kethom si nang chitin lo ha, lakh ni atangka, chinilo bo, lakh ni atangka, komantu lo nang installment nangchethon po ha, kalite nang ring solo nang. Vo thi thi lang pulo bo monit ta, vo thi lote ne jor pu paisa nangthon ting ai pule. Choklo ante, nangli la vo pathe noi, chojor noi, ante le nephan paisa nangthon noi, non ne bike kepon lo. Era muni ke vo chepathe dang dere. Laso vo thiluk tini. Chojor pon nangthon ding. Ai vo tangte ta har jidi pon de thang ja. Er ke ini si ke choda. Ai ni cheparong dang lo bike kedam ta. Vai logi. Changlo, changlo, chiru re nangne lo ho. Mo hala vo pini chojor no, anke ha cho-en nam tuden la, an vera lam dang dele, pilo ma chiru re ne. Da hem da mang da, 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 mang da. Neli chonam neli mati kole ta, neli ta piding ai pu mati kola, so nangli mati ta. Era muni ke so la sak thotho bi, cholo ko, nangli hem da mang da, hem da mang. Do selen me uning joi jai pen ni dak ho. Da mang ne, so non tham lang ta. Than ta. Hei don marli atum, pini video along theklonglo, ne jirpo bike installment pen kevan ma abang ke ha installment ahemphu atum nangche-endet. Lasi don marli atum, nelitum sitame hala ke-en nam nai. Lasi don marli atum, nanglitum neli video langme ma langno ma please comment section along damra nangpachini tha. Lapen ke don marli atum, nanglitum neli channel along kevang chenglang pute video kelang chot kechokche, hala subscribe pu ketok anglong ber noi, lapen ke are kedo bell icon along ber pen all notification on noi, lapulote neli channel along ke-upload cheng a-video nanglitum along nangle paphrang paphrang po. Tangte don marli atum, la-an avelo pini ke, nelitum sitame damlang, ha bike en dia ni, lasi don marli atum, bye bye, take care.